Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, uas hnub no kuv coj nej los mus saib ib qho xov xwm tias nyob rau puag thaum ub cov laus no yom, ces lawv hais tias qhov chaw no ces lub pas hawv uas kuv coj nej los mus saib no na, lub tuaj tuaj nroj no ces tam sim no nws muaj dej tsawg tsawg li thiab yom. Nws muaj dej tsawg tsawg li ces qhov no yog ib lub roob, ib lub laj roob uas los kawg rau qhov no ces nws haj tseem tshuav deb qhov no puag nrad tab sis mas nws tiaj ib theem rau qhov no ces nws muaj ib lub hawv no na yom. Ces lawv pheej hais tias pas hawm pas twj kum no na yom. Thaum ub ces muaj twj kum ces pheej los da rau lub hawv no xwb. Ces lawv tuav tuav lub hawv no tob kawg nkaus li na, zoo nkaus ib lub pas ntses li na yom. Nej saib saib, thooj nkaus pas ntses li. Tam sim no nws tseem muaj muaj dej na, muaj muaj dej. Thaum ub ces lawv tso ntses uas peb nyob ntawm no ces lawv tso ntses thiab na yom, tso ntses. Ces tej no tej tsag tej no tseem siab siab li. Ces lub no thaum ub lawv pheej hais tias twj kum ces los tuav no na yom. Lub no ces yog hawv twj kum xwb, tsis yog dab tsi li na, tsis yog peb rho maiv khawb lossis tsis yog peb khawb li, lub no pas hawv twj kum no na yom. Tam sim no tseem muaj muaj dej tej na, muaj dej tom tej no ne, tej no yog dej xwb. Muaj dej nyob rau qhov ntawm no na. Ces tam sim no yog lawv hais tias pas hawv twj kum, yog peb Hmoob lawv pheej ib txheej hais rau ib txheej tias thaum ub qhov